Pamiarsa, Pinandita Sanggraha Nusantara Pusat nglaksanayang wanti warsa kaping 26 sane magenah ring Pandaan, Jawa Timur. Malarapan parikrama sane kamiletin Pinandita Sejebak Indonesia, kaaptiang PSN sida setata sayaga ring sajeroning ngayahin umat Hindu ring Nusantara. Pinandita Sanggraha Nusantara Pusat nglaksanayang parikrama wanti warsa kaping 26 sane magenah ring Pandaan, Jawa Timur. Acara inucap kamiletin olih Pinandita Sejebak Indonesia pinaka cihna bakti tur rasa angayu bagia majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa. Ketua Pinandita Sanggraha Nusantara Jero Gede I Gede Pastika maosang, anut saking moto PSN Sewanam, ayahan wantah ngulengang indik mabuatnyane, PSN ngicenin ayahan majeng krama tur nelebang swadarma antuk pangabdian dados pinandita. Lascarya karya ngulengang PSN mangdane rajeg ngwantu tur ngaturang ayah anut saking ajahan agama Hindune. Punika mawinan Jero Gede I Gede Pastika ngaptiang PSN dados garda terdepan ring sajeroning ngayahin umat Hindu sejebak Nusantara. 21 kemarin, 21 Mei, ulang tahun PSN yang ke-26. Jadi harapan kami ke depannya PSN semakin, apa, berkontribusi dalam pelayanan, terutama dalam upacara-upacara yadnya di masyarakat, khususnya umat Hindu, sehingga peran PSN benar-benar ada. Peran PSN benar-benar dirasakan oleh umat di mana pun berada yang sudah ada PSN-nya. Jadi PSN benar-benar hadir di masyarakat untuk membantu upacara-upacara yadnya. Demikian. Luar biasa. Saking Jawa Timur, Ketut Sumadiasa nguningayang.